Pessoal, muito, muito boa tarde, muito boa noite pa tudo cabo-verdiano. Es vídeo li é pa N ben mostra nhos vantajen di Francisco Carvalho pa tudo cabo-verdiano. É um vídeo bem claro, é um vídeo sem manipulason. I N ta pidi pa nhos tudu konpartilha i nhos da nhos opinion. Francisco Carvalho poi Primeiro-Ministro ka ta durmi i poi governo ta ser remodeladu konstantemente. Kel-li é gravzíssimu, gentis. Pur isu ki N sta li pa tudu nhos, nhos konpartilha, purki es ka kre dexa nhos sabe realidadi, verdadi di inpurtánsia di Francisco Carvalho. Gentis, tudu algen ki sa ta entra es live li, pa konpartilha es live li, bu da bu opinion tanben, purki é so sin ki nu ta pode ten un Kabu Verdi midjor, livri i indipendenti, dimokrátikus i ki ta luta pa direitus umanu. Ok gentis? The human right is very important i liberdadi di fala. Gentis, tudu mundu pa konpartilha, N sta so ta konpartilha antis di N kumesa live. Antis di N kumesa live, N sta so ta konpartilha, N ta pidi pa tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu pa konpartilha live, gentis, pa tudu mundu konpartilha live. N ben mostra nhos vantajen ki Francisco traze pa povu di Kabu Verdi. Guvernu atual dja tinha 9 anu i tal ka ta faze nada, ka ta faze publisidadi, ka ta abri projetu, ka ten avion, ka ten barku, ka ten nada. Dispôs di ki Francisco kumesa traze se projetu di un Kabu Verdi para todos, tudu Guvernu interu dja sta na rua pa tudu braku ta faze publisidadi. Kabuverdianu gosi di sa ta odja mudansa ki Francisco traze. Nen Francisco ka xinta na puder. Nha gente, ami kel-li go nunka N odja na nha vida. Francisco Carvalho apresenta projeto de casa para todos, quarto banho para todos, água para todos, luz para todos, educação para todos, oportunidade para todos. I, i kuzê ki Francisco Carvalho traze pa Cabo Verde é kel ki ninhun pulítiku di Cabo Verde ka traze, sen e xinta na puder komu primeiro-ministru. I si nu repara, gentis, Francisco traze-nu konfiansa. Kel konfiansa ki Francisco traze Kabuverdianu é kel ki nunka un kabuverdianu viveba el na 35 anu di dimokrasia. Nu ka viveba kuze ki Francisco trazeba, traze pa kabuverdianu. Francisco traze, é Francisco ki traze EasyJet. É Francisco ki traze kel, kes barkus di turismu ki sa ta ben gosi li. É Francisco ki tene tudu kes palestra ta fazedu dentu di Kabu Verdi. É Francisco ki tene guvernu ta faze publisidadi di tudu kuza. Isu ta dimostra ki nu prisizaba di un pulítiku ku un novu vizon. Nu prisizaba di un pulítiku ki ten anbison, un pulítiku ki ta faze pulítika sosial. Un pulítiku pertu di povu, un pulítiku pertu di jóven, un pulítiku pertu di família, un pulítiku ki ta inporta ku transpórti déntu di Kabu Verdi, un pulítiku ki ta inporta ku idukason ki tudu koitadu ten direitu a ba skóla. Tudu koitadu ten direitu a saúdi, a ten kondisons de ten medikamentu, de ser ivakuadu, de ser tratadu, de ser tanben internadu. Tudu kabuverdianu ten direitu a un postu di trabadju. Tudu kabuverdianu ten un oportunidadi igual. É kel-la ki Francisco pâpia ki duranti 35 anu nunka nu odja li nen Carlos Veiga, nen José Maria Neves, nen Ulisses. Nunka nu odja un pulítiku di Kabu Verdi fala kuzê ki Francisco fala pa povu di Kabu Verdi. I es situason li é muitu rentável pa speransa di povu di Kabu Verdi. Purkê? Nhos repara, Francisco fla ki e ta poi, e ta ranja un melhor pulítika di distribuison di enerjia ilétrika, ki é lus. Guvernu é kontra prujetu di Francisco. Francisco fla tudu koitadu ten direitu a ten lus na se kaza. Guvernu i, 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 i apoiantis di guvernus, ki é MPDistas fanátiku, fla komu é pusível. Nhos repara, nhos ta odja kuzê ki kuzê ki sta na sô un jogu li sin li. Djentis, tudu algen konpartilha. Pa tudu algen konpartilha. Nhos txoma tudu algen, purki N sa ta fala ku nhos koza muitu sériu. Nunka nu ten un pulítiku ki traze-nu un prupósta viável. Kual é prupósta ki pulítiku traze? 45 mil postu di trabadju, nhos odja postu di trabadju? 11 avion, nhos odja 11 avion? Ka izisti. Djentis, trabadju remuneradu, nhos odja trabadju remuneradu? Nau. Nton, kuzê ki N krê fla nhos é sin, Francisco Carvalho traze, e studa, e analiza, e odja posibilidadi. 4 anu na Kanbra, Francisco ten sô 4 anu na Kanbra. E pasa di 980 votu di vitória sobri mpd pa 11 mil votu. Djentis, é ka normal. I Francisco é ka éra prizidenti di PAICV. Francisco éra un sinplis prizidenti di Kanbra. Gósi li Francisco é prizidenti di maior partidu di Kabu Verdi, más grandi. PAICV ten más militanti di ki tudu partidu dentru di Kabu Verdi. É partidu ki ten más stória ki tudu partidu dentru di Kabu Verdi. É partidu más antigu ki tudu partidu. É pai i mai di tudu partidu ki ten dentru di Kabu Verdi. PAICV. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco traze propostas ki ta leva povu a ki ta leva povu a pulítika sosial. Nhos odja, abora ki abo bu nase koitadu, bu ten fidju koitadu ki studa ki e ba siklu dja ba liseu e ka ta pode ba universidadi pamodi bu ka ten dinheru di bu paga skola pa bu mininu studa ami n ka sta flau pa nos ki é imigranti mi sa ta flau pa ken ki ta sta na Kabu Verdi nton kuze ki ta kontise Francisco fla na se pulítika tudu algen ki ten kapasidadi di studa i di leva se konhisimentu a formason personal i tanben pa enrikisimentu di kuadrus di Kabu Verdi, ki é novas jerason, ka pode fika dipendenti di riseita di família. E fla ki e ta abri oportunidadi ki tudu koitadu ten asesu a universidadi, a kuléjiu, a bolsas di studu. Isu guvernu ta fla é ka pusível. Pamodi ki guvernu ta fla é ka pusível, sabendu ki guvernu dispôs ben uza pruposta di Francisco ku promesa. Dispôs, Francisco fla tudu kabuverdianu ten ki ten un kaza di banhu. Nhos spera li djenti. Tudu ka, tudu kabuverdianu ten direitu a ten un kaza di banhu. I purki saúdi sta sima di tudu, pur kauza. Nu ten un númeru grandi di populason ki nunka tive kaza di banhu na ses kaza, na ses vida. Purki e ta pupu na lata, e ta mixa na lata ô na basia pa palmanhan sedu pa es ba bota ô di noiti ô di madrugada pa ba bota la kontentor, ki kontentor é kel lugar di bota pupu i xixi, ô pa ba bota la txada i txada ka sta más. Gosi tudu kau é kaza. Nton, kuzê ki Francisco fla tanbê pa kes idozus, difisientis, pesoas na ses kaza, pamodi ki el ka ten direitu a ten kuartu di banhu? É pamodi el ka ten dinheru di ten kuartu di banhu? Nhos responde-m. Francisco fla, Tudu família ten direitu a ten un kaza di banhu. Inpurtánsia di kaza di banhu é saúdi. Inpurtánsia di kaza di banhu é privasidadi. É dizenvolvimentu. Mas tudu pulítikus ki izistiba antis di Francisco, di 90, di 2000 i kel di es guvernu li, nunka es odja kaza di banhu komu inpurtánsia. Purkê? Purkê es tudu es ten kaza di banhu. Es tudu es ten kondisons. Es ka ta pensa na kaza di banhu. Es ka ta pensa na un mudjer idoza. ki mo ki ta pupu, mo ki ta xixi, mo ki ta toma banhu, si e ka ten nen kondisons di sta dentu se kaza. Francisco pensa un Cabo Verde do futuro ki Amílcar Cabral pensa. Dispos Francisco pensa, e fla transporte, modi ki abo bu ta nase na Brava, bu ta kria na Brava, bu ta vive na Brava, bu ta more na Brava, sen bu sai di Brava, pamodi bu ka ten kondisons di sai di bu ilha. Óras ki N fla-u Brava, N ta fla-u Son Niklau, N ta fla-u Maio, N ta fla-u Fogu, N ta fla-u Santu Anton, N ta fla-u di tudu ilhas di Kabu Verdi. Ker dizer, bu ka ta pode viaja purki bu ka ten kondisons di viaja. Bu ka ten trabadju, bilheti é karu, ka ten barku. É un prubléma. Nen ken ki ten dinheru ka sa ta pode viaja purki transportis é un prubléma. Ki farigo Nhos odja Ki farigo Koitadu Guvernu fla é ka pusível poi barku 500 skudu Pamodi ki é ka pusível poi barku 500 skudu? Nhos responde mi Pamodi ki é ka pusível ten un barku praia mai 500 skudu? Pamodi ki é ka pusível? Pamodi guvernu ka kre pa povu ten un vida saudável. Porque governo, el governo atual li, ele sa ta importa ku dinheru, es ka sa importa ku povu. Se sa se sa poi povu frenti di tudu, el me ki ta fazeba kela. Ma kela ka ta faze. Francisco fla também ki ora ki nu ten barku ta sirkula, Algen ta sirkula entri ilhas, e ta fasilita mon d'obra, e ta fasilita invistimentu, e ta fasilita enkontru di famílias, e ta fasilita kumunikason, e ta fasilita kon ki un algen ki ten un produtu na un ilha, e pode ba bende-l na otu ilha. E ta milhoria na kaza, e ta leba riseita pa família. I ora ki bu ta ten tudu es tranzison, ilhas ta dizenvolve paralelu. Pur izénplu, di mai nu ta leba pexi, nu ta leba keju, nu ta leba sal, nu ta leba karvon. Ora ki bu ta ben di praia, bu ta traze karni, bu ta traze i frutas, bu ta traze kes produtus ka ten ortalisas, kes produtus ki ka ten na mai, bu ta pode, bu ta leba di mai pa pa praia, i di praia bu ta traze tanbe kel ki ka ten na ilha di Santiagu ki ka ten na mai. Kuze ki bu sa ta faze? Bu sa ta enrikese i bu sa ta fasilita kon ki presus di produtus dixi. E ta fasilita un alimentason mais saudável na populason. Dipôs Francisco fla, Gentis, nhos sabe kuzê ki é inpurtánsia di bu ten lus para todos? Nhos sabe kuzê ki é inpurtánsia di lus para todos? Lus para todos ta signifika, e ta, e ta, primeiro di tudu, e ta, e ta da-u suguransa, e ta da-u stabilidadi, e ta konsentra família. Dja un família ta pode ten un tilivizon na kaza, e ta pode ten un rádiu, e ta pode ten un jilera pikinoti ki e ta pode konserva se produtus. Mininu ta pode studa en vez di studa na lus di vela, na lus di kanderu. Kel mininu ta pode ten asesu a studa dibaxu di un lus. Na kalor, na veron, es ta pode tene un ventuinha dentu di kaza pa freska. Nhos sa ta oia vantajen di lus, e ta pode ten ses konputador pa pa sa ta uza. Tudu kel-li, koitadu ka ten asesu a el. E ta e ta reduzi roubu di enerjia. Abo dje, bu ka ten ki ba ten lus robadu sabendu ku ten un persentajen minimu si bu ser kualifikadu, purke di akordu a vensimentu di algen, di akordu a kondisons di vida di algen. Un algen ki ta ganha 40 kontu, el sa ta toma lus di grasa? Evidenti ki el ka ta ten, el ka ta ser kualifikadu. Nton tudu kel-li el ta aprosima i fortalese komunidadi, sima na Merka. Na Merka, a partir di X i income i vensimentu ki bu ten, ki bu ta faze mensalmenti ô semanalmenti ô anualmenti, bu ta su ta ser kualifikadu pa food stamp, bu ta ser kualifikadu pa enerjia, pa lus, su ta ser kualifikadu pa óliu na kaza na tenpu di friu. Nhos sa ta odja tanben ti pa paga renda na Merka. Ô bu ten ki odja kantu ki bu ta faze. Pamodi ki na Merka ta ten kes prugrama li na Kabu Verdi go ki povu ta vive na pobreza i na mizeria, pulitikus ta vive mo milionariu. Nhos ka ripara? Francisco fla tanbe muitu inpurtanti, saudi. Gentis, nhos ka sabe kuzê ki é un algen sen kumida, sen lus, sen agua, sen kaza banhu, sen un vensimentu, duenti. Pulítikus di Kabu Verdi ka ta pensa kel-la. Un algen sen kaza banhu, sen lus, sen agua, sen vensimentu, sen kumida, duenti go, mo ki el ta fika? Ora ki el ta ba pa ospital, el ten ki faze un senha. Francisco fla ka ten senha. Bu ka ten ki paga ninhun senha pa bu entra ospital pa bu konsulta. Konsulta é un direitu ki tudu sidadon ten direitu a el. I guvernu di Kabu Verdi, fanátikus di mpd, ta briga ta fla nau, é ka pusível. Na undi ki el ta sai ku dinheru? Na undi ki Kabu Verdi ta sai ku dinheru pa paga 40 milhons di dóla pa Kabu Verdi Interilhas? Na undi ki Kabu Verdi sai ku dinheru pa kunpra 15 milhon un avion ki ta leba 8 ô 7 ô 6 algen ki vua un bes, ki é kel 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 Kinger? Na undi ki sai dinheru pa fazedu merkadu di koku di 13 milhons di dóla, merkadu fika la un lixera? Na undi dinheru ki ta sai pa faze kel 150 mil kontu, ki é 1 milhon, 1.5 milhon di dóla, pa faze un paredi pa státua ô monumentu di liberdadi? Na undi dinheru ki ta sai pa tudu kes workshop, palestras, kes foru ki es sa ta faze ki avion ta sai karegadu, tudu pagu, hotel, tudu subsídiu? Na undi ki dinheru ta sai pa paga tudu kes kustu ki sta ta fazedu li? Nhos responde-m. Ah? Nton, Francisco fla tanbê na kes asusadoria, koizas ki ka ten ninhun utilidadi, sô roubu. Ah, sô rebenta dinheru. Pulítiku ku kaza pagu, tilifoni pagu, kumida pagu, lus pagu, agu pagu, kar pagu, konbustivel pagu, viajen di avion pagu, otel pagu i ku subsídiu i tudu mas. I karu di senti i tal mil dóla. Gentis, é ka brinkadera. Francisco fla tudu kela ta ser kortadu. Orsamentu di pulítiku pa viajen pa stranjeru sta kuazi un milhon di dóla. Nu milhon nau, 10 milhon di dóla. Staba na 800 mil kontu, nha genti. Só pa pulítiku viaja. Kuazi 10 milhon di dóla anual só pa pulítiku entra na avion pa viaja. pa fika na otel, otel 7 strela, otel di kes más famadu ki ten, kume du ben i du melhor, vive du ben i du melhor, kunpra fatu ku ropa, bu ta kunpra fatu ku dinheru di, di stadu di Kabu Verdi, bu ta kunpra gravata ku dinheru di stadu di Kabu Verdi, bu ta kunpra sapatu ku dinheru di stadu di Kabu Verdi, bu ta kunpra tilifoni ku dinheru di stadu di Kabu Verdi, bu ta kunpra konputador ku dinheru di stadu di Kabu Verdi, Bu ta kunpra sintu ku dinheru di stadu di Kabu Verdi. Bu ta kunpra ti kalsinha, trus, sution, tudu ku dinheru di Kabu Verdi pamodi bo é pulítiku, pamodi bo é ministra, pamodi bo é ministru, pamodi bo é menbru di guvernu. Tudu kel dinheru ta da pa paga Tudu kes projetu ki Francisco sa ta fla é kela ki nu meste. Pulítikus di Kabu Verdi ta vive más karu di ki un pulítiku na Mérka. É ka admisível. Si na Suésia, si na Suísa, si na kes país dizenvolvidu pulítiku ta ba trabadju di bisikleta, na Holanda bu ta trabadja na bisikleta, un ómi ki kabesons, diretoris, prizidentis di enpreza, gentis ku dinheru mesmu, ta vive ku normalidadi. Ka más inda go, adivogadus, juizis, gentis di guvernu ta vive ku un vida trankuilu. Na Kabu Verdi nos guvernantis ta vive moda rei. Francisco fla tudu kel-li ta korta. Gentis, guvernu di Kabu Verdi é kontra kel-la pamodi es sta visuadu, pulítikus di Kabu Verdi sta visuadu na vive ku kel mordonia la. Es sta visuadu. I es ta fla ki Francisco é un populista. Francisco foi ta poi avion ta voa dentu di Kabu Verdi pa 5 kontu. Pamodi ki nau? Nhos imajina si EasyJet bu ta paga menus di ki 10 kontu pa bu ben di Purtugal, pamodi ku ka podi ten avion dentu? Agora imajina, o é un loukura. Guvernu di Kabu Verdi ka tene soluson. Nhos repara, nhos oi, abo bu ta toma avion di Europa pa ben pa Kabu Verdi bu ta paga 8 kontu. Ora ku txiga dentu di praia, abo bu ta mora na Fogu, ago bu familia sta na Fogu, pa visita bu familia na Fogu, ir i volta pa Fogu 20 kontu, doblu di kel presu, doblu nau. Sin, doblu di kel presu ki bu ben di Purtugal. EasyJet ta traze-u di Olanda pa Kabu Verdi, pur izénplu, di Olanda pa Kabu Verdi bu ta paga 70 i tal dóla ô 120 euro, ki ta da-u kuazi 12 kontu. Ah? Agora, ora ku txiga ku dentu di praia pa São Vicente ô pa Sal, bu ta paga 20 i tal kontu. pa bu munta un avion, un ATR di praia, pa bu ba pa São Vicente. Se é la São Nicolau, é modi? Agora, gosi EasyJet ta ba São Vicente, ma abo algen na Maio gomo ta bai. Modi ki é bo, bu ta paga un bilheti di avion praia mai, mai praia, mas karu di ki Fransa o Inglaterra, Kabu Verdi? Nhos responden keli go na undi ki ta kamba na kabesa. Francisco fla e ten ki reduzi tudu kela. Antes di EasyJet ben Cabo Verde, Francisco dja fazeba EasyJet na Cabo Verde. Abo Francisco ki tene EasyJet na Cabo Verde, Francisco ki tene Transversia na Cabo Verde, Francisco ki tene kes empresas ki sa ta voa la pa Cabo Verde. Por causa, nhos repara, pamodi ki nunka nunhun empresa di low cost ka voa pa Cabo Verde? na 35 anu di dimokrasia. É ka ku Carlos Veiga, é ka ku Zé Maria Neves, nem ka ku Ulisses kantu é baba ku Janira ki ganha Janira. Gosi li pamodi Francisco. Nton, gentis, u ki N kre fla nhos, Francisco é úniku homem ki sta abilitadu i kapasitadu pa traze dizenvolvimentu na família, na imigranti. Francisco fla na alfândega, el fla el ta tra kel 210 kontu el ta tra-l. Pamodi bu ka ten nisisidadi ba paga 210 kontu pa bu manda un karu, bu ten ki paga 210 kontu so pa karu sai na Kabu Verdi. Francisco foi ta tra-l. Kuzê ki guvernu fla? Guvernu ba tra 50 pur sentu. Francisco foi ta elimina-l 100 pur sentu ku un rubrika. I guvernu, tudu algen di guvernu sa ta briga ku Francisco pamodi es fla promesa di Francisco ka sa ta sirbi ka. Agora nhos oia li go. Por enkuantu ki guvernu sa ta faze kanpanha o sa ta publisita ses guvernu atraves di EasyJet, di Transvesia, di Cruzeiro, ago N ta fla nhos go, na undi TSV? Nhos oe, nhos oe TSV? Ago mo ki abo bu ta munta TSV o é un o nhos odja sentidu pa nhos djent nhos intendi kuze ki sa ta kontese. TSV ta faze low cost. Kel 737 ki nu tene e sa ben di Portugal. Un algen ta prifiri ba munta un avion ke ta bai pa 9 kontu, 8 kontu, 12 kontu o un avion ke ta paga 30 kontu. Kal des ku ta paga pa bai nel? Responde. Nhos responde mi. I u ki é inkrivel, ki tudu ministru sta na rua ta faze publisidadi, ta faze marketing. Tudu algen ki é MPD sa ta atxa pamodi é MPD ki traze kel MPD. É ideolojia di Francisco Carvalho fasilita vida i tanbem kontribui pa dizenvolvimentu di vida sosial kabuverdianu. Purki Francisco ten un pulítika di imigrason. Pulítika di imigrason guvernu ka ta faze. Nhos repara, guvernu di Kabu Verdi ta da oportunidadi a stranjeru, ka ta da oportunidadi a kabuverdianus. Nhos repara, kabuverdianu ta ba Kabu Verdi só pa pasa féria. Kuzê ki un, kuzê ki un imigranti ten? Nhos responde-m. N ta faze un pergunta bo ki sta li na live. Kuzê ki, kuzê ki abo bu ten na Kabu Verdi? Un kaza ou un apartamentu? Ka ta da-u vergonha? Ka ta da-u vergonha pa bu fla pamodi bu ten un apartamentu na Kabu Verdi? Bu ta xinti grandi? Abo ku 30 anu, 40 anu, 25 anu na Merka, na, na Europa, pa bu ten un apartamentu, un kaza na Kabu Verdi, un terseru andar, un segundu andar, un kaza. Ka ta da-u vergonha? Bu ka ta xinti, bu ka xinti vergonha? Pa un, pa enkuantu ki bu ta odja otus povu ta bai ta ten tudu kuza. Gentis, é koizas gravi. Francisco fla tanben ki el ta ba determina kes taxas alfandegária. Gentis, Francisco ta ba reduzi-l moku. Ka ten troka di papel. Kel é kel ki sa kriadu pa es guvernu li, kel-li tudu ta kaba. Imigrantis, se bo ki é imigranti, bu kre melhoria pa Kabu Verdi? Bu kre melhoria pa Kabu Verdi? Primeru, nu ten ki poi Francisco Carvalho primeru-ministru. Pondu Francisco Carvalho primeru-ministru, bu ta ba Kabu Verdi sima água na tornera, sen prublema. Se purkê? Purki Francisco ta fasilita tudu kel investimentu ki ta pô a Kabu Verdi. Abo dja bu ka ta Kabu Verdi ba pasa féria, bu ta ba Kabu Verdi ba invisti. Kel-la ki nu ka ta, kel-la ki ka kontise na 35 anu. Imigranti ta ba Kabu Verdi ba invisti? Ten txeu ki ba invisti ben kebradu. Pamodi ka ten kondisons, ka ten pulítika di imigranti. I Francisco tanben ta ba poi kel statutu di imigranti. Statutu di imigranti é tudu kuza free pa imigranti. Imigranti ten ki ten liberdadi di sirkula dentu di Kabu Verdi. Imigranti ten ki ten sirkula, ker dizer, imigranti ten, imigranti ten ki ten barku na Kabu Verdi. Imigranti ten ki ten avion na Kabu Verdi. Imigranti ten ki ten, ten ki ten yatis na Kabu Verdi. Imigrantis ten ki ten karus di taxi, di kom, di, di, di autokaru, fábrika. Imigrantis ten ki ten liberdadi dentu di Kabu Verdi. Imigrantis ten ki ten tudu se kapasidadi, tudu koiza ki nu ganha na stranjeru, nu ten ki invisti na nos tera. Abo ken ki sa invisti na nos tera? É stranjeru, ka? Ki país na mundu? Ba Holanda bu ta odja ken ki ta invisti na Holanda. Ba Fransa bu ta ken ki ta invisti na Fransa. Ba Suésia bu ta ken ki ta invisti na Suésia. Ba Noruega bu ta ken ki ta invisti na, na Noruega. Nhos repara, nhos tem tudu kes país, ben Merka bu ta ki país ken ki sa invisti li na Merka. Merka é di merkanu, Fransa é di fransês, Holanda é di holandês, Itália é di italianu, Spanha é di spanholis. Nton, tudu rasa na se país é el ki ta sta frenti di kumérsiu. Na Kabu Verdi, ken ki sta frenti di kumérsiu di Kabu Verdi? Nhos responde-m. É xinês. Pamodi ki xinês sta frenti di kumérsiu na Kabu Verdi? É pamodi Kabu Verdi, kabuverdianu é inkonpetenti? Kel é pergunta ki N ta faze nhos. Kabuverdianu é inkonpetenti? Ah, gentis, nhos responde-m kel-li. Kabuverdianu é inkonpetenti ki é ka pode invisti na nos téra? É pamodi pulítikus, nes 35 anu di dimokrasia, nunka studa imigranti. Nu odja pulítikus ta ba fla, oh, Kabu Verdi ten putensialidadi di turismu. Kantanu dja bu ten ta fladu ki Kabu Verdi ten ten kondisons di turismu. Nhos repara, turismu na Sal i Bovista é turismu di kabuverdianu ô turismu di europeu? Kel Sal i Bovista, nhos bai, ta sta xeiu di avion grandis di longu kursu ki é Airbus 360, 320, bu ta atxa un monti tipus di avion la na aeroportu di Sal i Bovista. Ó ku odja bu ka ta atxa un avion di Kabu Verdi. Pamodi? Pamodi es tene otel na Kabu Verdi. Avion ta ba Kabu Verdi pamodi es, pamodi es kre ba Kabu Verdi? Nau, é pamodi es kria, es es kria kondisons di es leba turista pa Kabu Verdi. Agora N ta fla-u go, kabuverdianu kriadu kondisons pa kabuverdianu leba turista pa Kabu Verdi? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Kes, kes, kes uma barku ki pasa pa, pa Son Visenti tanbe ba pa praia. Ora ke txiga dentu praia, ke txiga dentu Son Visenti, Kuzê nhos fla-m di na undi ki dinheru ta entra na povu? Nhos responde-m, Turista ta dixi ta anda. Kuzê ki turista ta faze? Nhos responde-m, Tudu loja na Sal i na Bovista é di senegalês, é di nijerianu, é di rasas ki ben di kontinenti, di artizanatu. Es ki ta kata tudu dinheru ki ten na Sal i Bovista. Nhos sa ta odja un situason? Nton, kabuverdianu, nos tera, anos nu ka ta tra ninhun proveitu di turismu. Kabuverdianu ka ta tra ninhun proveitu di turismu, anonser se pode stendi kama, pode fika na atendimentu, pode fika na kel trabadju ku ta ganha, bu ta resebe menus di ki 30 kontu, na undi ki es ta faze bilions di dola anual. Bu ka ten suguru, bu ka ten sindikatu, bo bu ta trabadja oras a mas, bu ka ten overtime, bu ka ten tanbê, bu ka ten tra kuadru, purki ora ki sta kuazi ta entra kuadru, es ta kore ku bo, es ta na meteu na trabadju, es ta na kontratau. Ker dizer, bu ta trabadja pa kontratu, ku un saláriu prekária, ku funsionáriu, otu ta mora na baraka, ta trabadja na otel. Nhos odja un situason. Un funsionáriu ta mora na baraka, el ta trabadja na otel, na resort ki é di kes top. Óra ki el ba pa otel ba trabadja, el ta txiga Europa. Óra ki el ta ben pa se kaza, el ta txiga infernu. Pamodi ka ten kondisons. Agora nu pensa go na família. Kual é reseita di família kabuverdianu? Francisco Carvalho Pensa na família. Nhos sa ta obi? Abora ki bu ten direitu a água, tudu kaza ten ki ten água, jenti. Nu tene mar karagadu di água. Nhos ta fazedu desalinizason di água di mar, nhos ta aproveitadu enerjia sular, nhos ta aproveitadu enerjia di, di ventu. Nhos imajina, es ta fla ki Kabu Verdi 25 pur sentu di enerjia renováveis. Abo si Kabu Verdi é sol 365 dia bo ten 20, 20 por cento. É mentira, na Mai ka tem, na Brava ka tem, na Fogo ka tem, na São Nicolau ka tem, na Santo Antão ka tem, nunca tem nada. Kel é só na praia, que é capital. Nhos oi energia solar aproveitado na Cabo Verde? Nhos respondem. Na Mai energia solar ta aproveitado. Nhos respondem, nem barco pa bai ka tem, conta mais. Pa bai Nton é kel-li ki Francisco Carvalho pensa. Gentis, tudu ki es govérnu li sa ta faze, nhos sabe kuzê ki sta na el? Tudu ki es govérnu li sa ta faze, é ka sa faze-l pamodi é kre nau. É pamodi é ka kre perde puder e dexa-l pa fin di mandatu. E Francisco Carvalho muda menti di pulítika. Nhos ka repara? Gósi ti prizidenti José Maria Neves ta kanba fóra. Ki dia ki nhos oiaba José Maria Neves ta faze kanpanha, el, el, na, el komu prizidenti di prizidenti da Repúblika ta kanba fóra. Ta ba vizita Santa Luzia, ta ba pa li, ta ba pa la. Nhos repara, ti prizidenti da Repúblika, Francisco pôs tudu na rua ta faze kanpanha. Agora, nu ben papia go na remodelason, nu ben papia go na remodelason di governu. Nem papia di gentis. Gentis, nem papia na remodelason di governu. Nhos ben responde-m kel, kel kiston li. Gente, nhos ben responde-m kel kiston li, ok? Nhos ben responde-m kel kiston li. Si nu repara, nu ta odja ki dispôs di ki Francisco Carvalho entra na Kâmara Munisipal di Praia, ki el ganha kel sugundu mandatu, nhos kantu bês ki guvernu foi rimuduladu? Nhos responde-m. Guvernu di Kabu Verdi el ta rimudela guvernu ku kel omesmu algen ki tinha na pasadu. Abo modi ki bo bu ta troka roda di karu, bu ta panha kel roda bedju ku tinha antis, bu ta troka pa kel bedju ki bu tinha gosi li. Bu ta fika ta troka kel kel ki bu tinha ki bu trokaba ku ta torna ben metel. Kuzê ki nu sa ta repara? Nu sa ta repara un simulason, un manipulason i tanbe redi di kumunikason susial di Kabu Verdi sta un prublema la, sta jornalista ki es faze manifestason kontra i ditadura, kontra i inprensa purki jornalista ka ten liberdadi di papia, jornalista ka ten liberdadi di faze ses trabadju. Francisco ta leba liberdadi di inprensa, Francisco ta leba liberdadi di opinion públika, Francisco ta leba liberdadis di família pa manifesta ora ki koisa sta mal, Francisco ta leba liberdadi a grevi, Francisco ta leba liberdadi a profesor pa manifesta kuandu es ka sta pagadu dretu. Modi ki profesor ta ten ka se kantu dia ka ta pagadu? Ningen ka ta papia. Médikus, doutorus, enfermerus, polísias. Nton, Francisco ta ba leva kel ki nunka ninhun kabuverdianu faze, purki Francisco ta pensa na família. É kel-li ki é inpurtánsia di Francisco. I nos imigranti, nos nu ta ama nos família. Kenha ku krê pa goberna bu família na Kabu Verdi? Nhos odja es 10 anu li mo ki família fika. Nhos odja saúdi mo ki fika. Nhos odja saúdi. Fazedu algun investimentu na saúdi? Abo ta pensa na bu família ku saúdi ka? Abo go, where is health care? Nhos responde, health care is very important. Gents, we cannot live without health care. Sen saúdi nu ka pode vive. Un governu ku 10 anu di mandatu ka invisti na un ospital. Nu ten kel ospital di, di pasadu ki fika ti gosi li. Ospital Agostinho Neto. Nhos sabe kel ospital universitáriu Agostinho Neto ki ten na Praia, ami N nase na el. Kel ospital la N nase na el. Kel ospital la ti inda sta la. Kel ospital la fazedu pikenu remodelasons la di dentu ki dja esgota, e ka ten kama. E ka ten água, e ka ten internet, e ka ten. Djenti, é un monti prubléma ki kel ospital ten. Ta falta lus, e ka ten un sentral ki óra ki lus bai pa txiga pa pega automatikamenti. E ka ten ar kondisionadu na veron, en kondisons, é suju, é tudu trapadjadu. I e ka, e ta falta medikamentus ki doutor ta pasa-u. Abo ta ba ospital. Como é possível bo ta ba hospital, doutor, abo internado, doutor ta passau receita, bu família que ta cumpra na farmácia ta ben traze di hospital pa doutor dau. Aí nhos ta, nhos ta, nhos ta apoia um governo que ta, que ta aplica esse política li? Gente, N ka sta li ta ben briga ku ninguém. Algen ki sa ta apoia es governu li é algen ki ka ten konsiensia di inpurtansia di Francisco Carvalho. É algen ki sta segu i fanátiku. Nhos imajina, modi ki é pusível un ilha ta ten mais di 3 semana sen transporti? El ta torna na un kadia. Na undi ki na mai ta falta verdura, ta falta fruta, ta falta ortalis, ta falta sukra, ta falta farinha, ta falta arroz, ta falta óleo, pamodi stok ta kaba purki ka ten barku di bai, ka ten barku di ben, ka ten transporti aéreo. I na avion ka ta transportadu kes produtu la. Nen pa pasajeru bai, konta más go pa leba produtu. Gentis, é priokupanti. Algen ta móre na un ilha pamodi e ka ten un meiu di, di evakuason pa tra-l di mai. Mai praia na avion é 5 minutu, gente. 5 minutu ta salva vida. 5 minutu pa mete un algen na avion pa txiga praia, pa lebadu ospital, pa fazedu transfuzon di sangi. Na mai ka ta fazedu transfuzon di sangi. Nhos sabe kel-li? Na Mai ka ta fazedu operason, nen pikena sirujia. Na Mai jésu ta podu, nen ka tudu tudu jésu ka ta podu na algen pur kauza ten lugar ki bu ten ki fla bo ba fai xapa. Bu ka ta pode fai xapa. Ka ten kuza di fai xapa. Ah, bu ka ten tak. Modi ki é pusível, modi ki é pusível duranti 35 anu bu ka ten tak nen na ospital di Praia pa un monti ténpu? Djentis, é ka, djentis, é faktus real. Agora, klínika privadu ten tak. Modi ki na São Vicente ten tak, ma nhos oia modi li go, é privadu dentru di ospital públiku. Empresa ki luga ospital, spasu pa el ten tak dentru di ospital. Pamodi kuzê? Pamodi el tene un un koiza privadu dentru di ospital públiku nasional. Nton, djentis, é priokupanti tudu kel ki N sta fla nhos li. É pur isu ki Francisco Carvalho é kel algen ki ta ben traze diferénsa. Francisco sta ta ben traze água na tornera di koitadu. Francisco sta ta ben traze lus dentru kaza, na tudu kaza, tudu ribera, tudu ladera. Francisco ta ben poi barku ta sirkula entri tudu ilhas. Nu ka meste poi fogu. Nhos imajina, abo poi bo vista, si bo é di mai poi bo vista, imajina, bu ten Sal, kel é Santiagu, Santiagu, Mai, Bo Vista. Bu ten ki ben praia, poi bo vista, sabendi ki di mai bu ta oia bo vista. Bu ten ki ben Santiagu, bu ten ki ben pa tras, poi pa bo vista. Bu ka pode sai di Mai Bo Vista ka ten rotas ku un perkursu sustentável, viável, purki abo si bu ta toma barku, si barku ta faze Santiagu, Mai, Bo Vista, bu ta paga menus bilheti pasaji, pamodi dja bu ta toma Mai retu Bo Vista, i di Bo Vista ta ba Sal, bu ta ba retu Sal, di bu ta pasa Bo Vista bu ta Sal, é un kaminhu. Agora imajina, abo Si abo bu ta mora, dja, xa-m fala ku nhos un kuza midjór. Si abo bu ta mora na Son Dumingus, pa Tarrafal bu ten ki ben Praia, pa ben toma karu di Praia, ô na, bu ta mora na Somada. Xa-m bai na bu ta mora na Somada. Agora pa Tarrafal bu ten ki toma kar na Somada pa ben Praia, pa ben toma kar na Praia pa Tarrafal, pa Tarrafal é o mema ku algen di Mai. Nhos sta toma sentidu? Ten algen di Brava pa ba Fogu, el tive ki ba Praia pa el toma toma barku pa ben pa Fogu pamodi ka ten kondisons di barku faze Brava Fogu pamodi tenpu ka ta da-l purki el tinha ki staba nisisariamenti el tinha ki disloka. Nhos odja, mandadu un mutor di sentral, mutor di sentral sai di Praia pa Fogu, kantu el txiga na Fogu, Ago ka ten makina di tra di tra mutor. Es es ka sabe pamodi ka ten makina di tra mutor. Imajina kantu konbustivel ki kel barku gasta. I u ki é inkrivel, podu mutor riba di puron, puron sta xeiu di produtus di kumersiantis di fogu. Kel tudu produtu na puron ka ta pode sai di puron pur kauza kel mutor sta riba di puron, kema un kontentor riba di puron, ka ten makina di tra kel mutor riba di puron. Barku tive ki torna ben praia. Pa torna ben pa fogu. Kantu bes ki barku dja bai ti txiga denti di mai, nhos imajina, nhos imajina, povu sta frontadu pamodi ka ten barku pa mai. Algen na praia kre ba mai, algen di mai kre ba praia. Algen sta prisiza di ortalisa, di fruta, di alimentason, di produtus alimentar básiku. Barku sai di praia pa mai. Txiga dentru di mai ka ta traka ta torna sai di mai pa praia sen traka sen pasajeru sai kel algen ki fika na mai ta torna fika ta oia barku barku ben ti txiga na kais da un volta ka ta traka purki ka ten kondisons aí es kel-li é, é sin ki nu ta pensa na pulítika di minoria nhos odja Francisco Carvalho ka ta prometeu aeroportu internasional na Santo Antão pamodi kel-li é loucura pamodi ka kre nganau Francisca sa prometeu aerodroma na, na, na Fogo, na Brava. Pamodi é ka prioridadi gosi li. Francisca sa ta ba toma 50 milhões di euro pa faze un hospital na praia, pa el ka faze. Ki desdi 2020, 2016 ki governo dadu es dinheiro, financiado ku técnico, ku projeto, ku tudo kuza aprovado. Nton Francisco Carvalho tene un novu vizon pa Kabu Verdi. Primeru di tudu, e luta kontra korupson. Djentis, Kabu Verdi ka ta ivolui si ka lutadu kontra korupson. Un país ki ka ta produzi nada kuazi. Agora, ku korupson mo é modi go. Tudu el Kabu Verdi dja resebe más di, ami N ta fla, Kabu Verdi na 35 anu di dimokrasia resebe más di un bilion, más di ki un bilion, más di ka se kantu bilion propi di dóla. Nu ten prublema ti di agua, nu ten prublema ti di lus. Nha jenti, é pode mira, mi N ka fla nhos nada di otu kuza. Un país na 35 anu di dimokrasia, 35 anu di dimokrasia, un mininu ta nase sen lus, el ta txiga 35 anu inda sen lus, inda ku prubléma di lus, ku prubléma di boti, prubléma di barku, prubléma di avion, prubléma di agu, na nhete, prubléma di saúdi na ospital. Ki país na mundu, N kre pa nhos responde-m es pergunta, N ta kaba vídiu, N ta fitxa es vídiu. Ki país na mundu ki ta pa bu vizita bu duenti ta móre, bu ten ki paga pa bu kunpra un senha pa bu vizita bu duenti? É ki país na mundu? É Kabu Verdi. Agora, na Maistan bu ka ta kunpra senha, na Brava bu ka ta kunpra senha. Na Santu Anton bu ka ta kunpra senha, na Son Nicolau bu ka ta kunpra senha. Pamodi go ke so na hospital di Praia, axu eu na São Vicente também, ka sei se na São Vicente é. Pamodi ke un lei, pamodi é un é un país descontrolado. Agora ku ten un lei ki tudu hospital bu ten ki paga pa bu visita bu duenti, é tudu duenti. Abo bu na Praia bu ka podi ba, bu ka podi ba hospital si bu ka tene dinheru di ba odja bu duenti. I dispôs, nhos odja un situason é krítiku. Un duenti na ospital ka ten água putável di bebe. Tudu duenti na ospital ten ki kunpra garafa di águ, ten ki kunpradu garafa di águ pa lebadu duenti na ospital. É kel-li ki é situason rial di Kabu Verdi. Mi N ka fala nhos di prubléma di álkua, di paródia, di sabura, di dróga, di prostituison, nau. N fala nhos na kel básiku. Imajina un país, un país atualmenti, na praia ka ten di eu poi un kordon di oru pa bu ba da un volta na avenida 10 óra noti pa 10 y meia. Pa bu bai di 10 di Vila Nova pa bu dixi kabesa baxu pa bu ba Prainha pa bu torna ben ku uma kordon di oru. Akredita ki bu ka ta pasa nen bu ka ta ten nen 200 metru bu ka ta bai. Só pa bu sai. N ka sa fla-u pa bu anda dentru di Paiol, dentru di Vila Nova, dentru di Safendi, dentru di Tratxapeu. N ka sa fla-u la nau. N sa fla-u na avenida Sidadi di Lisboa. Modi ki un imigranti, un sinhora imigranti, el ta mora na Praia, el el sta inbarkadu. A poku tenpu li, es roba-l meza, kadera, tudu ses mobília dentu di kaza, ku pratu, ku losa, ku tudu koiza ki el ten. Nha jenti, riba di platô, un montanha di dinheru en materiais, en móveis. Ningen ka sabe modi. Pamodi é un país ki sta diskontroladu, nha jenti. Nhos diskulpa-m. Modi ki abo bu ta bende un, un kanbra ta midi, ta bende terenu ki é ka di sel? Ki é tenis. Modi ki guvernu ta ba faze kaza di banhu ki é prugrama ki Francisco tinha. Em vez di governo sa traze avion, el sa pensa na bai kaza banhu, kaba ku kaza banhu ku ka ta termina. El ta kumesa li, ta kumesa li, ta kumesa li, ninhun ka ta termina. É projetos montado. Gente, sta mais di 200 projeto parado porque es ta inicia, es ka ta pode terminal porque é ka, é ka um projeto sustentável. Fundo ta desaparece, às vezes ta ten dois orçamento pa finansiamentu do mesmu projetu, ki é kazu di asfaltu di Palmares. Djentis, Praia Lix, terenu dentru di praia rinkadu folha matriakal, tradu nomi di algen, podu nomi falsu, sinatura falsu, bendedu txon di algen, ningen ka ta ba kadia. 40 milhões di Cabo Verde interilhas ki Cabo Verde fika ta debe. Gosi li es ki sina, es ki faze tudu kontratu, kria tribunal, faze tudu arkitetura. Gosi li es go ki ba leba Cabo Verde interilha tribunal pamodi es ka sa paga. Ker dizer, ningen ka ta ser responsabilizadu. Gentis, Francisco Carvalho kel-li ka ta izisti. Ku Francisco Carvalho kel-li ka ta izisti. Pur isu ki N ta fla tudu algen, nhos konpartilha es vídiu li, purki Francisco Carvalho é úniku ómi ki sta kapasitadu di rezolve prubléma di nos povu. Purki es guvérnu li, si el ta rezolveba, si es guvérnu li éra soluson, dja nu odjaba soluson. Pamodi dja el ten 10 anu. Abo 10 anu ka konsigi mostra-nu soluson? Mostra-nu soluson. Gentis, ami N kre pa nhos ser realista. Ami N ka sa ta fla nhos, N ka sa obriga nhos, nen N ka sa briga ku nhos. Ser realista. Nhos responde-m kuzê ki es govérnu li faze. Kuzê ki es govérnu li faze? Nada. Dinheru go movimentadu tortas a direita. Polítikus ta sai milionáriu di Kabu Verdi. Kel-li é ka kuretu. Kel-li é ka kuretu, gentis. Pobreza di povu di Kabu Verdi é rikeza di nos pulítiku. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Francisco Carvalho é úniku ómi ki sta abilitadu pa transforma vida di povu di Kabu Verdi. Ti anos imigranti, nos ki tene kondisons, nos ki é oksijéniu di família, nos ki é speransa. Immigration is the solution. Emigrant is the solution from, from Cape Verde. N ta fla nhos klaru, we are the solution. We can help our country. It's not just to go to the vacation. We can building a lot of things, invest in Cape Verde. Na tudu área, in everything. Kultura, disportu, saúdi, tudu, ekonomia i kumérsiu, tudu. Imigranti ten kapasidadi. Pulítiku ta fla nu ka ten kapasidadi. Es guvernu li ta fla-u, nhos odja, tudu koiza ki es sa ta faze, nhos ka odja nada mentadu di imigranti. Nada. Pamodi nos é tratadu komu un stranhu. Stranhu é tratadu komu fidju di kaza. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Agora N ta pidi nhos tudu ki sta li na live, nhos da un dedu pa altura a Francisco Carvalho, nos prósimu primeiro ministru di Kabu Verdi. Tudu algen ki sta li, tudu algen ki sta li pa da un dedu pa altura a Francisco Carvalho, nos prósimu primeiro ministru Francisco Carvalho. F7, tudu algen konpartilha i tudu algen da dedu pa altura. Thank you, thank you nhos tudu ki sta li, porque a vitória é certa i nu ta odja un Kabu Verdi transformadu i nos imigranti nu ta podi odja nos familia ku melhor kondisons di trabadju, melhor kondisons di saúdi, melhor kondisons di edukason, melhor kondisons di suguransa, melhor kondisons di investimentu, di melhor kondisons em todas as vertentes, porque Kabu Verdi é di nos tudu, é para todos. Viva Francisco Carvalho. Thank you, thank you. Um beijo grandi pa kada um di nhos. Nhos kompartilha, nhos tudu go ki N ta pidi nhos. Si bo é Francisco Carvalho, kompartilha pamodi es governo li es sa ta kompartilha tudu kuza di ses ki es sa ta faze manipulason. Es sa tudu koisa, es sa ta tudu koisa gosi es sa ta poi na Facebook. Abo ki é Francisco Carvalho, kumesa ta faze bu trabadju. Kompartilha ku amor pa transformason. No nu kre transformason. We want transformation. Nu kre odja change in our country to be better, to the human right. Tudu algen ten direitu di ten un gota d'agu pa el bebe na se kaza kanalizadu. Pamodi kel-li é un direitu di tudu povu du mundu, direitu a água, direitu a lus, direitu a saúdi, direitu a idukason. É kel-li ki N ta pidi nhos tudu. Un beju grandi. Bo konpartilha. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau. Viva Francisco Carvalho. Thank you, thank you. Txau.